Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La présidence du Faso dément formellement une information relayée sur les réseaux sociaux faisant état d'une prétendue instruction ordonnant le retour des familles burkinabées vivant en France. Elle qualifie cette publication de fausse information attribuée à des individus malveillants cherchant à semer la psychose au sein de la population. La présidence se désolidarise de ce contenu et annonce qu'elle engagera des poursuites judiciaires contre les auteurs, les co-auteurs et commanditaires de cette campagne de désinformation afin qu'ils répondent de leurs actes devant les juridictions compétentes. Le coordonnateur résident par intérim du système des Nations Unies, Maurice Azong Nakpo, a informé le ministre des Affaires étrangères, Karamoko Jean-Marie Traoré, de l'engagement du processus de fermeture du bureau du Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme au Burkina Faso à la suite de la suspension de ses activités décidée par le gouvernement en avril 2026. Les Nations Unies ont sollicité la désignation d'un point focal national pour accompagner cette procédure qui devrait s'étendre sur 6 mois. Le chef de la diplomatie burkinabé a pris acte de cette démarche et a réaffirmé que le Burkina Faso reste ouvert à des partenariats fondés sur le respect mutuel et de la souveraineté nationale. Actualité sportive à présent, les étalons dames retrouvent les terrains pour poursuivre leur préparation à la CAN féminine Maroc 2026. 48 heures après la fin de leur immersion patriotique, les joueuses se sont retrouvées à Ziniaré où elles ont effectué mardi matin leur première séance d'entraînement au stade régional. Ce regroupement s'inscrit dans la continuité de leur préparation entamée depuis le début de l'année, marquée notamment par des matchs amicaux face au Maroc, au Sénégal et au Mali. Ce flash est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Ousmane Sanfo. Au revoir. Savane Media gɛtba ne woto wakate tɩ wakat leb n pʋɩme n kõdo tɩ d na n dɩkd zamaana kiba koɛɛsa woto ne ne maoore n tas yãmba. D na n wilgame tɩ sẽn tʋʋd ne zĩl-beed koɛɛsa woto n da yisa ne réseaux sociaux wã woto n zẽgsd koɛɛs n wilgdẽ tɩ Burkina Faso tẽngã tao dãmba maana no-sɩɩr n wilg tɩ Burkina Faso nin-buiid fãa gill ka pes n be fãra soolem wã b zẽk b naoor n lebg n wa Burkina Faso t'a tao ne tʋʋlem woto. Yaa rẽ n kɩt tɩ président du Faso na zaka woto yiisã yaa ne moon koɛɛ t'a tao ne tʋʋlem n na n wilg tɩ yãoogd yaa zĩl-beedo a yaa bũmb sẽn pa sɩda, a yaa bũmb sẽn wat ne rẽg n buud toor-toore. Bãmb pa zẽk koɛɛs n wilg tɩ nin-buiidã yi fãra soolem wã n lebg n wa Burkina Faso. Président du Faso rãmb kell n dɩkda no-sɩɩr n wilgdẽ neb nins fãa gill kɛpɩs n kẽes b toogo pʋ-yagb kãngã pʋgẽ wotone ad b rãmbã na n sulgame bʋ-kadb zakẽ wotone n leke b pʋ-yagbã yĩnga. No-kẽndame leb n dɩka woto n na n tõog n fuyi neb nins fãa gill kɛpɩ n na n tõog n vaɩs woto tɩ neb nins fãa gill kɛpɩs n kẽes b toog ne pʋ-yagbã woto b rãmbã na n paamame sɩlgre. M sãn-biisi, d na n talla taab n long will n tʋg n wilg tɩ na mikame tɩ Nations Unies rãmb wotone d sã n na mag n bal n gese b ne Burkina Faso mid sẽn ning sẽn gete zãma zems zooda yelle Karamoko Jean-Marie Traoré b zĩig ne taab wotone tɩ yaa sõsg la b sẽn na n sõse la sõsgã pʋgẽ yaa sẽn wilg tɩ koɛɛs buud toor-toor sẽn da rɛgem n zẽgse sẽn kẽede a ne sũur nengã b sẽn boond tɩ Human Rights Watch ade tʋʋm no-kãngã woto n da zẽgs zĩl-beed koɛɛs n teesd Burkina Faso wã. Yaa rẽ n kɩt tɩ Burkina Faso rãmb da keoogdẽ tʋʋm yoog ka wotone la b rag n da rɩk noor n wilg tɩ b na n pagame sã yaa ne tʋʋm noor ninga b sẽn boonde tɩ Haut Commissariat des Nations Unies aux droits humains wã ade tʋʋm no-kãngã sẽn be Burkina Faso kaano la b rɩk noor n wilg woto tɩ b na n paga a kʋɩlemse kɩtame tɩ ne ning sẽn get tʋʋm kãngã yell n be Burkina Faso kaane b sẽn boond t'a Azonokpo nin-kãngã soaba yaa ade b zĩnda wotone neng ne neng n na n sake moon koɛɛ ninga Burkina Faso tẽngã tao dãmb sẽn dɩk noor ninga n wilg tɩ b tʋʋm noorã b na n paga la wotone la sẽn kẽed ne zooda taab wɛɛngẽ b na n lebg n dɩka na-kẽnda buud toor-toore na yɩlem tɩ ned fãa tõog n bãnge a yalsg zĩiga. M sãn-biisi, d na n tʋg n basd kibara n wilg tɩ Burkina Faso étalon wã kom-pugli wã balla wotone a lebgame n na n pak kʋɩlbse tɩ Marok soolmã b na n lebg n leba balla reem lɛng wã 2026 yʋʋmda woto kanda sẽn sogle n tõog leb n tõog n tɩ bãnge b pãn la gĩs woto a rasmã yiib woto n la b lag n dɩk me n zĩnd zẽer sʋʋga wotone n kõb menga n kẽ ne ba yi nonglmã bãng dɩkre ad yaa yã wa na n paas pãng woto tɩ talata daar yibe wotone nin-kãensã rãmb woto b leb n na n leba b tʋʋm zĩns n kẽeg n tɩ gese yĩn-wɩsgrã yelle b sẽn na n bala to-to ad yaa wã n kɩt tɩ zĩ-kãngã b get b tʋʋmda woto a tara ra sãnde tʋʋmdã me leb n kengda pɛlg woto yaa rẽ n kɩt tɩ zĩ-kãngã b rat n pẽg wotone la b leb n wilg tɩ Marok soolmã b sẽn debd wotone wã b na n tʋg n tʋmame a ne Sénégal a ne Mali n na yɩl n kɩte tɩ yĩn-wɩsgrã Burkina Faso tõog kẽng tao ne kom-pugli wã balla. M saam-biisã, b na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo tɩ wãnda la tõnd kiba koɛɛsã ne moord sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ d na n leb n paama taaba ne kib.